Hey guys, welcome back. So the last time I saved at the sanctuary in the town, between that time and now, I leveled up my characters a bit. I think I've gained about one or two levels. Yeah, and I've fused some equipment and bought some stuff, sold stuff, refused items. So yeah, now I'm back at the inn. And I'm about to play some skits, because if you choose to stay at the inn, you will be able to unlock skits. So yeah, I'll get right on to them. I'm not sure if you can stay without having to eat. I think you need to choose something. ブグヤでの融合は戦力を整えるのならかなり有効だな。はい、人間の中にも神器をはじめとした装備品の秘められた能力を引き出す術があるのですね。いらない装備もとりあえず融合してみたら役に立つようになることもあるみたいだしね。私も多少のたしなみはあるんですのよ。昔の勘を取り戻すには時間がかかるかもしれませんが。へえ、俺にもできるかな。資質がない方は頭の後ろのあたりの神経っぽい感じのものが切れる感じが耐えられない感じかと。へえ。Oh, cool. It seems like Lila has learned. Oh, sweet. She learned a new support ability. So I guess I don't have to visit shops now, but that means I need to have it equipped instead of something else. I guess this could be, I could equip it while grinding, because I'll probably equip health maintenance when I'm running around in dungeons. Let's just go down to menu in order. マオクスアメッカ、それが私のマナか。それにしてもスレイは古代語を扱えるのだな。都でも使えるのは学者くらいなのに。遺跡の碑文とかを調べるために覚えたんだ。独学だしまだまだだけどね。私のマナの意味を教えてもらってもいいだろうか。問題がなければ。問題？いや、無鉄砲姫とかおてんばアリーシャなどという意味なら聞かない方がいいかと。違うよ。マオクスアメッカは笑顔のアリーシャって意味。笑顔のアリーシャ。ナイフを返した時すごく嬉しそうに笑っただろ。またあんな笑顔を見たいなって思ったんだ。アリーシャの夢を叶えてね。問題あった？いや、少し驚いただけだ。真顔でそんなことを言われたのは初めてだから。言えちゃう人なのですね、スレイさんは。そのようですね。俺、変なこと言ったかな。ありがとう、スレイ。君がつけてくれたマナ、大切にするよ。 I really like the...Oh, looks like I unlocked a new food. No, Kamenin って本当に天族じゃないのかな。わからない。Kamenin は Kamenin っすよ。と言っていたが、亀氷馬でもないよな。氷馬があんなだったら苦労しないよ。じゃあやっぱり天族だろう。人間の可能性もある。亀人というくらいだからな。つまり天族なら亀天と名乗るはず。そこまではわからないが。でもさ、考えてみたらこの世には人と天族しかいないって決まってるわけじゃないよな。つまり亀人は亀人説は成立しうるということか。わからないけど、そうだったら面白い。確かに
旅に出た甲斐もあるね。I have a feeling that I could have unlocked these skits way earlier. Because, you know, the first time we met Turtles was like when we first went into the waterways and then bought a map from the one outside in the docks. So yeah, I think I could have unlocked the skits way earlier by staying at the inn, but obviously I didn't. Looks like there's no more skits. So we'll get on right with the story. Not sure if I want to have this meal as my effect though. I think I'll take this one. When the whole party's HP is below 80%, restores 15% of HP. Oh. Lyra がなるってわけにはいかないのか？聖剣を器にしてさ。可能でしたが、もうあの聖剣はスレイさんの一部になってしまいましたわ。それに？私にはこの町の人に祀られる資格などないのです。地の主になり、この土地と結びつくことよりも旅に出ることを望み、汚れを放置し続けましたから。ライラってどれくらいあの聖剣に宿ってたの？もう10年以上になります。そんなに長い間同志を待ってたんだね。世界の人たちのために。スレイさん、始まったばかりだよ同志の旅は。はい、これからですわね。Skits are linked to whatever meal you take, whatever meal you choose. Because I definitely chose the veggie sticks earlier and no skit plate, but when I changed to the pork and potatoes, it gave me that skit. なんだこりゃ。Slay is really bad at making snacks, huh? And I have to commend.For waiting 10 years for the shepherd to appear. So, we'll head on to Round Table Palace to progress the story. Okay, whoops, I forgot to quick save. 何の真似だ。失礼しました、アリーシャ様。バルトロ様の命は同志スレイをお通しせよとのことでした。バルトロ閣下は接客中です。しばし客室でお待ちください。こちらへ。あ、oh, crap, I can't even quick save now.しばらくこの部屋でお待ちを。Oh, good, that's a safe point. Like there's a young king. I guess that's why Alicia isn't on the throne or something. すっげえ、本がこんなに。しかし、さすが王宮だね。
貴重な本が揃っている。遺跡や歴史の本も多いな。全部読んでみたいけど。あの本面白そうな題名ですね。狂おしき愛の叫び、詩集かな。ちょっと読んでみるか。おい、本が浮いて見えるって。大丈夫、アリーシャがカバーしてくれてる。まったく、俺が持つから貸して。なるほど、これは狂おしいな。愛と苦悩を叫びながら青すぎる情熱がほとばしっていますわ。10年後に読み返した作者が自分のあまりの若さにもだえ回るのが見えるような。そういう意味でも苦しいですわね。そう？いいことを言ってると思うけど。え？スレイ、君ってやつは情熱家なんですね。二人の視線、なんか苦しい。Is that, was that supposed to be like a sex book or something? Judging by the way they were reacting, and it was about love. バルトロ様の準備が整いました。円卓の前へどうぞ。姫様はお待ちを。なぜだ。アリーシャ様には別名が下されるとの内示がありました。マーリンドの件か。はい、このままご待機を。分かった。アリーシャ、前からあった仕事の話なんだ。すまないが私は残るよ。こちらへ。円卓の前へご案内します。Okay, that's an obvious ploy to like separate us. Even Slay isn't that stupid. だね。汚れが消えないわけだよ。Okay, here we go. Mata seta na dou shiyo. Enryo naku kaketamae. Doku demo haitte sou da. Shinpai mo yo. Doku nado haitte inai.我々は君とお近づきになりたいのだよ。紹介しよう。こちらは軍を統括するマティア軍機大臣、ハイランドの法を司るシモン律令博士、最高位の聖職者ナタエル大司教、そして王の保筆たる内務卿バルトロだ。スレイです。招待してくれてありがとう。俺も話をしたかったんだ。おい、素直に信じすぎ。度胸はあるようだな。それとも単なる愚か者か。おいしいな。アリーシャも一緒ならもっとよかったけど。どういう関係なのだね、アリーシャ殿下とは。友達だよ。俺を外の世界に誘ってくれた。建前はいい。腹を割って話そうじゃないか。スレイさんとアリーシャさんがお互いを利用して何か企んでるのだろうと言っているのですが。アリーシャを利用なんてしないし、同志はそういう存在じゃない。さて、本物の同志など見たことはないのでな。疑われてるね。当然だけど。いいよ、信じられないなら。よくはない。王族が偽同士を使って人気取りをしたとなれば致命的な醜聞だ。脅迫か。証明すればいいのか、本物の同士だって。本物かどうかなどどうでもいい。問題は
国民が君を支持し始めている事実だ。民というものは常に劇的な救済を求め、安易に欲望を託すからな。確かに人々の過剰な期待には歴代の同志も苦しんできました。民衆は誠に愚かで低俗、非常に残念だがこれは事実なのだ。しかしだからこそ君の存在が有効となる。俺が？なんで？単刀直入に言おう。我々の配下に入れ、同志スレイ。ハイランドを守護する同志として国民の士気を高揚させてもらいたいのだ。近年災害が続いたせいか、国民に衛生感が広まって困ってるのだよ。まったく愚民どもが、ローランスとの開戦も近いというのに。もちろん十分な礼はする。前金だ。聞くところによると君は遺跡に興味を持っているそうだな。我らの仲間になるなら遺跡探索や記録収集に十分な便宜を図ろうじゃないか。アリーシャ姫に義理立てしても無意味だぞ。かの姫は疫病の町マーリンドに左遷されるのだからな。アリーシャが疫病の町に？強情な騎士姫もあの町で苦労すれば身の程を思い知るでしょう。もっとも本人が疫病にかかればその後悔も役には立たぬでしょうが。そういうわけだ。考えるまでもあるまい。断るよ。残念だな。話してわかる人たちじゃなかった。むしろ良かったよ。偽同士風情が後悔するぞ。アリーシャともども潰してくれる。待て！一体どういうことだ。王宮内に武装兵団を配するとは。これはバルトロ様の命で。スレイをどうする気だ。バルトロ卿、兵を引かせろ。王宮の見学は済んだよ。行こうアリーシャ。自分の夢は自分で叶えるよ。俺もアリーシャも。ああもちろんだ。民を惑わすイカ様同士を成敗いたします。下がらないと怪我をしますぞ。 Wait, we're fighting already? That escalated pretty quickly. Oh yeah, while I was leveling, I was controlling Lila because I wanted to try other characters, and I find that I like playing as her. I usually like playing as mages in Tales games. もっと力を抑えないと。そう言われても。いけない。これ以上やったら。この力、本物。バルトロ卿、今の騒ぎは忘れる。その代わりもう二度と同志スレイに手出ししないでもらいたい。バカな。放置したら国の治安が。いや、こんなものをローランスに利用されてもしたら。Oh, what now? Is it the assassins? 国より自分の心配をした方がいい。あんたたちは風の骨。暗殺ギルド。そう、こいつは我らをたばかり姫殿下の暗殺を依頼した。バルトロ大臣がアリーシャを殺そうとしたっていうのか。何をバカな。違ったか。
殺した。やめろ！頼む。やめてくれ。ハイランドに必要なものなのだ。噂通りね。よく聞け、バルトロ卿。我らは教示に反する殺しはしない。侮るな。なぜ？大丈夫。殺してないよ。変わった暗殺者だね。王宮にまで忍び込むなんてね。出会い！クセ者だ！やばいぞ、つい。お前たちのおかげで仕事がいいってですね。返礼だ。ついてくる。Okay, so, I guess it's time to escape. Always gotta make it safe first. In case something goes wrong. What are the chances? Find anything inside here? Guess not, huh? あとは自分で切り抜けない。This dark. Chubou がこんな場所につながっていたなんて。Wow, seems like we've escaped into the waterways. The dungeon right underneath the city where.Lila got the Earth Historia gem or something like that. Pretty much happened. The fight at the end of the talk was kind of unexpected because I thought it was going to be like friendliness, fake friendliness though. Yeah, I'm going to have to end it here and I'll see you guys tomorrow.